Boleh saya berdiri? Ya, saya berdiri dulu. Okey. Andai aku bisa memutar kembali waktu yang telah berlalu, untuk kembali bersama di sisiku selamanya. Memang maksud aku untuk bawa diriku, walau kau terlalu jauh ke dalam kisah kita yang tak mungkin terjadi. Semua. Dan aku tak punya hati untuk menyakiti dirimu. Dan aku tak punya hati untuk mencintai dirimu yang selalu mencinta diriku. Walau kau tahu diriku masih bersama dia. Music. Thank you, Erica Edwin. Erica Edwin Fernandez. Dan aku tak punya hati untuk menyakiti dirimu. Dan aku tak punya hati untuk mencintai dirimu yang selalu mencinta diriku. Walau kau tahu diriku masih bersama dia. Kau tahu diriku hanya bersama dia, masih bersama dia. Eh, macam sedih pula kan. Terlampau sedih. Ya. Tidak apa, kadang-kadang kan sedih itu satu benda yang, oi, dia mau banget ni, jangan. Semua mau diulas. Sedih itu dopamin, oi, dopamin. Sebenarnya sedih itu adalah sehat. Iya. Kita tidak boleh terlampau happy juga kan? Ya, dia hidup ini, dia perlu macam slice of life. Dia ada perencah-perencah, kita kena ada masa kita sedih, kita ada masa kita happy. Takkan kita masak mi Minyak saja kita letakkan. Ya, betul. Mesti dia ada perencah-perencah dia, kan. Eh, kenapa menurun tu? Dundee pun cakap good, dia bilang sudah. Dia kasih good juga. Okey, guys, sebelum kita pi lagu seterusnya, mari kita dengan penuh kasih sayang kita share, subscribe Camper Van Buruk. Ya, come on. Percayalah kamu, nama dia betul-betul Camper Van Buruk. Kamu cari di YouTube, Camper Van Buruk. Ataupun kalau tidak silap saya di YouTube macam ada lain sikit nama kan? Sama juga. Sama juga. Oh, sama. Kamu nampak tu stiker dia bulat-bulat kan, banyak cute-cute punya komik di sana tu. Ah, dia lah tu yang dalam bas. Eh, dalam van, dalam bas lah pula. Okey? Kamu share, subscribe. Dorang ni rajin ni buat live ni. Tapi itulah, dorang sentiasa perlu resource untuk cari next talent, next talent, next talent. Jadi hari ni pembuka tirai kita punya Camper Van Buruk ni kan. Oh, Adli. Thank you, Camper Van. I feel love. I feel love. Semalam saya mau berteriak betul. Ya. Saya sangat mau, tapi oleh kerana saya kawan kau nyanyi hari ini kan, saya takut hari ini begini suara saya. Ya. Sebab saya pernah berteriak di konsert yang terus Strategi yang bagus.